Selamat lemai bala kaban-kaban. Tu randau ruai tu mai kitai ngenang mimit uhh pasal menua kitai di menua Sarawak maya ke diatu enggau dulu suba lah. Nyadi dulu kelia menua kitai agi bedau pegai raja meh. Kitai deh pegai raja ari taun 18 kurang lebih empat 1841 ngagai 1941 pegai raja Brooke. Nyadi kitai deh pegai iya maya kitai ke pegai iya tadi. Kitai deh beri iya. Nama nya siti kuasa lah siti siti menua nyadi kuasa kitai Iban ke diberi iya nyengala enda ulih kachau maya ke dipegai iya nya tadi. Inya tanah, tanah kitai bisi tiga bansa kitai diberi iya, iya ke enda tau dikachau. Nadai sapa ulih ngachau tanah kumbai tanah NCR. Tauka tanah adat. Udah nya Pulau Galau enggau pemakai menua. Nyadi nya tanah nya sigi nadai da kachau semasa Raja Brooke megai kitai udah nya lalu disambung ngagai British Colony lepas diserahka ngagai British Colony udah Jipun kitai da megai colony sampai ngagai taun. 1963 ari taun udah lepas Jipun lan kurang lebih 45 pia taun 1942 45 kinya kini kurang lebih dia lah. Nyadi utai ka dikenang ku ditu nya siti dua ari pengawa kitai Iban ke maya kitai ke dipegai raja tau. Udah lepas raja kitai dipegai British Colony. Nyadi kitai nadai kala dilarang, nadai kala dilarang sepanjai umur aku lah. Ari tubuh sida apai, sida aki aku udah nyau ngagai tubuh apai tuwi indai udah nya ngagai tubuh aku. Nadai kala perintah colony. Atau ko British ataupun Raja Brooke nagang ataupun nangkap ataupun nasat kitai Iban ke bumai iya ke ngasu beburu uhh mansai nubai metik ngintik pia mega bumai nadai kala kitai deh tasat. Nyadi maya nya kelia. Kitai Iban semina idup bumai iya ke kedi agi kurang lebih da pelaba ka aku maya nya uhh maya pegai raja nya nyu British nya nyu bisi ga kitai Iban bekereja bekuli nyu kereja perintah ke da. Nyadi sebedau nya kitai enda idup bumai ngasu beburu. Nya pengawa kitai besehari-sehari kena kitai idup. Betangkal nya sigi udah sigi udah betangkal kitai Iban sigi udah betanam getah betangkal. Nyadi nadai kitai kala ninga raja nangkap kitai Iban ke ngembuan tanduk rusa nangkap kitai ke nyual duko. Nyuan nama nya tadi. Nyuan jelu kini. Selalu ga maya nya orang ari menua ulu nyen bisi bala aku de balih ake tapa ake ku inya manggum nama iya orang Gat. Ti iya datai ari Gat nyin datai diau ba kami iya nyual kasam. Nadai disalah perintah iya nyual ikan kasam semah jual iya. Nyadi bila iya datai ne tadi ba kami setin sigi diberi iya sida ake ku ba nya tunggal iya. Sida mengum tasik ke de Setapang Gat aku enda kala kin meh bula iya selalu ngundang kami. Ke kena mih kitu. Nyadi nyau ngenang ke udah kitai nyau masuk. Nama nya Malaysia tu kena 16 hari bulan semilan taun 63. Udah nya kitai nyu enggau orang bebentuk Malaysia pegai pegai Raja Melayu, pegai Melayu. Nyadi utai bebalik magang nyadi kitai nyu kira ke dalam taun 70 ke atas ke kitai deh pegai orang nya. Tujuh taun kitai ari taun 69 ngagai 70 baru setaun kurang lebih lima enam taun udah nya dia utai balat enda bebalik nyu bebuka ke nama tu tadi bebuka kampung nyu begaga ke lisin balak orang dia menua kitai nyu abis deh kerja balak. Udah balak udah nya diganti enggau sawit udah sawit keda en tadi udah balak nyu nanam utai bukai nanam kayu la pun nanam macam ne diatu nanam buluh la. Nyadi ai keruh sigi ari taun 72 atau 74 baka nya ai orang start ngaga nama nya ngereja balak seluruh Sarawak tu ai lalu start keruh endur diau. uhh Kami kurang lebih kami ai kabah nya ari 74 kurang lebih bebelas taun kami endang sigi nadai utai bukai nya sigi tau ngirup ai keruh. Ikan nyu nadai, tekuyung nyu nadai, tilan ameh mati, ikan bukai baka ikan semeh nya jauh diatu nyu nadai meh laban nyu ameh mati kena ai keruh ikan nya enggai laban ai keruh. Nyadi nyu ngenang ke nya tadi mayuh macam. Nyu bepati udah nya, udah nya nyu nama nya ngadu ke pemansang da menua pesisir ke eno so nanam getah kawin uhh getah bisi rega tanam getah kawin. Iya meh getah kawin nya udah nyadi turun ga rega. Udah nya suba bisi uhh nanam koko ga besai rega koko tinggi rega. Tebang getah, madah getah tebang. Getah pera, getah asal, ukai getah kawin. Tebang, enu nanam koko. Iya meh koko udah nyadi, koko lalu turun rega. Udah nya nyu lada ga bekinya ga niki rega lada. Pasut tanam ga lada udah nya bisi subsidi beri perintah kenu ku jaku. Iya meh lada udah nyadi turun ga rega lada laban kena nulak subsidi nya tadi. Ke nya ga getah. Nyadi semua utai ke diatur kenu ku jaku ka nama nya ngaga pemansang untuk untuk uhh bansa Iban. Enda nemu dini tuai Iban ke ngadu ke pengawa kitai Iban uhh ke ka ngadu ke pendiau pengidup kitai Iban ngambi nya manah agi ari ke udah kenu ku jaku. Lalu ga bedau sampai sehari tu nyadi. Orang ke manah agi pendiau manah agi pengidup orang nya bisi kereja ba perintah bisi pangkat bepati. Nyadi orang ke bukai nya rayat ke sigi tisi diau nya nadai nya lalu bedau baka suba tang nyu lebih tusah nama kebuah lebih tusah diatu tanah udah nadai agi. Nyadi tanah ke diberi raja mu nya. Kitai ngumbai raja enda manah. Tang pengelama raja megai Sarawak, iya enda ngelaban tanah ke udah diberi ngagai kitai Iban. Iya nya iya ko aku nya NCR, Pulau Galau, Pemakai Menua. Iya sigi enda ngachau nya. Ngi tanah ke kampung kin pun iya enda ngachau. Iya enda ngereja balak meh nya laban kereja bukai. Nyadi udah tu, udah nya kitai nya diatu kitai meda dunya menua kitai utai ke nyadi. Taun 2010 ai beterajang anyut batang enggau lumpur-lumpur tu taun tu ga 2001 uhh baru 10 taun pia kurang lebih 10 11 taun ti tu nyadi baru. Nyadi diatu perintah ka nyalah ka kitai Iban ba pengawa enti begitu. Enti kitai Iban nyual tupai ke nyual nama ka ditangkap laban enggai ke ngemunas ke jelu. Tang orang ke amat-amat ngemunas ke jelu nadai salah. Heh. Jelu nya nadai ne makai kayu ambi dambi. Ikan nya nadai ne makai ai nyadi lumpur. Uhh. Nyadi ari. Ladang sawit tu tadi pun nama nya rachun nya ngalir ngagai ai sungai. Ai sungai nya dempa ikan dempa semua utai udah nya empa kitai ga. Nyadi semua utai nya sigi nama nya ngerusak nya ngerusak mah ngerusak ai ngerusak alam sekitar. Nyadi kenu ku jaku perintah nya chara ke kena. Menaik tarapka hidup kitai daya. Tang iya ke bendar nya ukai menaik tarap nurun ke tarap hidup daya laban tanah kitai dambi NCR. Udah nya tanah kitai nadai disukat enggai sida nyukat tanah kitai. Pulau galau kitai dambi. Suba engkabang ne tau ditebang ku jaku embing ai. Nadai meda pun kabang agi diatu sema bisi iya ke baru meh nyu bebelas taun tu. Iya ke tumbuh baru nya bisi agi iya. Iya ke lama nadai ba ai kami dia. Peda iya ke bedau nya batang engkabang nya enda manah belubang kini. Semua iya ke manah nadai agi udah abis udah ambi sapu re. Rian baka nya semua tebing ai. Semua utai lama udah ambi da ambi. Nyadi iya ko penemu ku siko. Utai ke bansa tu utai tu nyadi ukai ketegal bansa bukai tu sigi ketegal tuai kitai Dayak empu ke ngerusak dunya menua kitai laban ka ke pengaya ka ke penyenang. Nyadi nya pengujung iya pengujung nama nya tadi utai tu ngenusah ngenusah bansa diri empu. Ari nya nama nya baka bakun dam tu hidro nyu mayuh semayuh digaga nya siti ari utai ke ngerusak dunya ngerusak bansa. Nya nadai nadai nguntung enti sawit atau balak bisi nguntung ke kitai Iban bansa kitai Iban tauka bansa Dayak orang ulu kini Penan kini Kelabit Kayan Kenyah. Enti nya bisi ngelantang tauka ngenyenangka kitai Dayak. Aku enda nemu ba segi ni orang ke ngulihka balak nya. Enti iya pulai ke perintah duit nya. Bah nama kebuah perintah enda ngaduka penusah rayat deh sampai rumah sekula nadai jalai enda digaga. Ngena duit nya enti nya nya ngayaka perintah. Hidro pia ga enti nya ngayaka perintah. Sawit pia ga enti nya ngaya ke rayat. Nama kebuah rayat agi tusah deh. Uhh tu maya tu maya kubit tu. Orang ke ngambi balak kite kompeni Samling, Taan, WTK, Remunan Hijau mayuh agi kompeni ke mit mit tu nyala besai ku aku nya. Maya kite tusah tu bisi ke enda sida tu nulung kompeni tu nulung kite Iban. Orang ke ngambi pengaya ari dunya menua kitai ari tanah kitai ari asil menua kitai. Orang tu kaya orang tu nyau billion year orang tu. Tang maya kitai tusah bisi sida nyenguk. Nadai. Kitai cuma nanya YB aja YB YB. Kitai ngutuk YB tang orang ke ngerusak menua kitai enggau nya enggau YB nya mih. Nama kebuah orang nya enda ngurukka bantu ngagai kitai maya kitai tusah. Nya iya. Nyadi diatu kitai nama nya. Kitai Iban. Majak penusah kitai diatu. Majak penusah. Nama kebuah pia ku aku penusah kitai majak. Laban kitai endang sigi enda diberi peluang untuk senang disekat semua. Ari cherita kitai sekat, ari sekula anak kitai bisi berapa A, 4A, 5A, 6A ke 7A. Masuk universiti udah pansut ari universiti 4, 5 taun kadang-kadang nadai kereja. Deh delay delay ke ngambi kitai enda kereja. Nyadi dia kitai enta majak miskin kitai laban anak kitai deh sekula ke kitai sampai bejual keresa kitai ngelilung utai kena kitai belajar ke anak kitai udah udah nya anak kitai nadai kereja. Pansut universiti pun anak kitai gaji 2000 3000 diberi uhh. Nyu baka orang ke kereja sengapa makai gaji. Ukai tetipakka pemandai sida iya. Nyadi semua orang pangkat besai nya diserah ngagai Melayu. Di menua Sarawak ditu Melayu Melanau. Nyadi aba kitai Iban sigi nadai grade 54 nadai kitai Iban pelaba aku. Diatu pun enda mayuh enda nemu berapa iko lah kada bisi sampai dua tiga iko pun bisi. Udah nya grade grade ke baruh nya B 40 nya sigi mayuh. Kitai enda diberi peluang belajar kitai enda diberi peluang semua utai ngambi kitai tu miskin udah nya enda digaga ditingki kitai uhh nyadi ari nya tadi kitai nya majak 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 laban orang tu sigi ka uhh nama tu nindas bansa kitai tu tetap nyadi ulun sida iya ida nyadi raja semua utai. Nyadi diatu secara ugut ugut. Ngugut rayat ngena kuasa bila rayat bejako nya nyadi aku tu baka nya aku tu bejako bisi ga ngari ke nama tu ngari ke bansa kitai Iban ko jako meh. Arap ke kitai Iban sama berunding arap ke kitai tadi sama. Bepikir panjai lah. Besaup berunding kitai begulai ngambi kitai Iban tu enda bepecah belah. Anang nitih ka pemayuh nama tu parti ke diatu. Orang nya orang lama sida nya ngaga parti. Parti nya amat baru dep peda tapi orang nya orang nya tadi mina parti aja ditukar nama. Nya alai. Yok. Dalam penemu aku kitai patut ngubah diri lah. Ngubah diri nyadi siti iya utai ke diatu nya charut pasal rampasan kuasa laban kitai da menua tu de de menua Sarawak pun nyau kena rampit orang de Semenanjung laban uhh nama tu parti PBB tu GPS tu sida tu nyukung orang Semenanjung ke ngerebut kuasa kena nindas bansa bukai nyadi sida iya tau. Bejai kitai. Baka diatu di Semenanjung ngumbai dap orang komunis sida iya nyebut jaku munyi nya. Tau nyadi ti kitai nyebut jaku munyi nya enda tau sida iya baru tau ngumbai kitai ngumbai ngumbai China komunis ngumbai macam macam meh jaku tadi. Tau ta ti China munyi nya ngagai sida iya lalu ditangkap bansa bukai lalu ditangkap nyi sida iya enda. Jadi macam macam utai berlaku diatu laban orang ke dipilih diatu milih semaya seberi semaya beri seberi enda nya niki ke anu tadi Muhyiddin orang tu tadi udah nya enggau kitai Sarawak din sida Tun Abang Juping baka nya. Nyadi orang tu sigi ukai orang ka ngemaju ke dunya menua orang tu. Ngetanka kuasa kena sida iya ngambi ulih nguntungka kroni-kroni lalu nguntungka anak uchu ichit purih pantih sida iya. Sida enda peduli kitai. Sida iya ngambi kitai pun tetap ari baruh sida iya. Nyadi ko penemu aku nyadi kitai Iban patut besatu ukai kena kitai nindas orang kitai bisi hak. Kitai Iban patut bisi kuasa laban kitai mayuh tubuh dalam menua Sarawak. Kitai Dayak. Nadai kala dini-dini dunya, dini-dini menua dipegai orang ke mimit. Siti nyadi dipegai orang ke alah bepilih. Enti iya orang nya dunya nya bisi parti enggau demokrasi. Nadai kala orang ke alah tau nyadi perintah. Nyadi di menua Malaysia orang ke alah perintah, orang ke resuah nya ke besai pangkat nyu nyadi gabenor, nyu nyadi kepala menteri. Uhh orang ke mayuh kes. Nya ke merintah kitai diatu. Nyadi kitai enda ibuh sibuk enggau orang Malaya nyadi kitai ngetan ka kitai Sarawak nyadi ko penemu aku kitai sepatutnya udah berapa puluh taun ari taun 1969 kitai enggau bementuk Malaysia sampai ke diatu kitai ditindas lalu dihina. Nyadi umbas endur kitai ka ngundur kediri kitai enti ulih besatu kitai. Cina, Iban, Bidayuh, Melanau, Melayu, Kayan, Kenyah, Kelabit, Penan, semua bansa dalam Sarawak. Kitai ngelepas kediri ari Malaya. Kitai empu dunya, kitai empu menua, kitai empu asil. Enti bisi orang bejako madah kitai enda ulih, nama kebuah kitai enda ulih? Kitai bisi asil kediri empu asil dunya menua. Enti orang madah, oh kitai tu bekeni ko. Duit kena kitai ngemaju ke tu, duit kena kitai ngemaju ke nya. Nya iya kena nemu ke munyi nya. Enti iya madah kitai tu ila enti kitai nama tu medika kediri empu enda enggau Malaya kitai diserang orang. Sapa ka nyerang kitai? Huh Brunei berapa puluh taun deh sapa ulih nyerang Brunei? Nadai ga Brunei besai. Berapa ribu iko aja orang Brunei. Orang Brunei rayat Brunei ak sigi rayat Brunei empu enda bulih sejuta. Huh nama kebuah orang enda nyerang sida deh? Nama kebuah kitai tu ka medika kediri empu kitai ka ngelebas ngelepas kediri ari Malaya bisi orang nyebut kitai indun ka nyerang kitai. Huh bah nama kebuah enda nyerang Singapore deh? Nama kebuah enda nyerang Brunei deh? Huh diatu Brunei kaya diatu lepa iya enda nyerang nya deh enti ka nyerang. Huh enti ka ngambi nya. Nya penemu ke kena orang nyarut ke kitai ngambi kitai enggai ngelepas kediri ari Malaya ngenakut ke kitai. Nama utai deka takut kitai? Kitai enda lepas pun anak uchu kitai ila baka ke diserang orang nya meh kitai nadai jalai laban nama kebuah pia ku kitai mengkang dipichit kitai mengkang ditindas mengkang dihina. Nya eh. Bah Singapore deh berapa mit Singapore. Singapore berapa mit pulau Singapore. Berapa puluh taun udah. Taun 1965 lepas ari Malaya nama nadai orang ka nyerang iya deh. Mayuh agi menua ke mit ari Sarawak tu dalam dunya tu. Nama nadai orang nyerang deh. Orang ke beperang din ukai menua kitai orang ke beperang nya. Orang menua Islam ke beperang bebunuh. Huh. Nyadi utai ke munyi nya nya ukai utai da pechaya nya kena orang ngenakut ngambi kitai tu. Oh amat nya enti kitai ila lepas kitai diserang orang. Dipikir kitai enggau Malaysia China takut ke kitai ka. China 1.4 billion eh manusia. Huh? Pikir kitai tu baru 30 juta. Nama kebuah enda nyerang kitai ngelama tu deh. Dia pikir laba kitai tu enggau Malaya orang bukai takut nyerang kitai ka. Nama utai ke bisi Malaya. Huh? Meli kapal selam, kapal selam rusak. Umbai dia meli bilung kapal ni bilung sampai sehari tu Hishammuddin Hussein ni ngambi duit aja nadai meh beli bilung kapal. Nama utai kena kitai Sarawak nama utai ke bisi.